Villa Alemana Noticias. El alcalde José Sabat recibió en el edificio consistorial a Pablo Chami y a Andrés González, ambos jóvenes villalemaninos, miembros del taller municipal de Kenpo Karate, que recientemente representaron a Chile en el Mundial de la Disciplina realizado en Portugal, alcanzando increíbles resultados. Entre los dos, trajeron a casa un total de 12 medallas, las cuales obtuvieron luego de competir con representantes de cerca de 50 países. El alcalde Sabat, quien durante el encuentro les entregó a ambos un reconocimiento en nombre del municipio, destacó los logros de estos jóvenes. Y que nos incentiva también a nosotros como municipio a pensar que no es dinero botado cuando se invierte en algo tan importante como es el deporte y muy puntualmente cuando es la juventud la que está participando. Yo me siento orgulloso de lo que hicieron estos chicos. Estos chicos dejaron bien puesto el nombre de Chile, pero también dejaron muy bien puesto el nombre de Villa Alemana. Y esta ciudad ya está invitada para el próximo campeonato mundial. Bueno, allá era competencia muy dura, iban selecciones donde iban los mejores de los mejores especialistas en cada categoría. Por ejemplo, España hacía 8 campeonatos anuales para clasificar a sus competidores. Es gratificante porque no es un trabajo de tan solo un año, ya una década por lo menos yo entrenando y participando en diferentes torneos, tanto en Chile como en el extranjero. Ahora es el segundo mundial que yo participo y pude obtener 5 logros significativos para la comuna y para el país, así que más que nada la palabra es gratificante. Pero esto es un equipo, si no trabajamos en conjunto no podemos llegar a los objetivos. Todos tenemos para que este próximo mundial podamos llegar todos y que Villa Alemana sea sede. Yo me comprometí como director técnico nombrado por la federación llevar el próximo año a Hungría un equipo más grande. Ahora estábamos hablando con la municipalidad que vamos a hacer todos los esfuerzos para hacer ese logro, que salgan de aquí los niños.